Duwa yan, na stinger na yan. So, pag naipa mo na ka sa mulcast sa OKFM, DCGB mo na. Duwang mo na. So, sa DCGB mo na gagamiton. Tapos na ka sa mulcast na sinda, saka na sa OKFM ka sa rabay. Desisyon Bicol 2025. Yes. DCGB Election Coverage. Yan, the best yun. Nakuha mo ng God. Angel Mustaza, nasa linya. Aramon tadaw ang mga istorya hali po dyan sa luwas. Aramon tadaw ang mga feedback lamang sa luwas kung sain pira na lamang. So, nagluluwas na kantida dyan. Operation Alamin ang Bigay. Ang sa tuya na segment, Operation sa Comelec baga Operation Kontra Bigay. Kita man ang trabaho ta, Operation Alamin ang Bigay. Angel, kumusta ang feedback? Maggura, no? Dahil pa lamang ako VP nakaka-receive. Sa tawo, kumusta ang feedback ang tawo? Maggura doon sa na-receive. Ay, may 14,000. 14,000? 14,000? Tapos? Tarong linyada pa lang yan, VP. Oo, tapos? May 3,200. May 3,200? Sa ibang barangay, may 11,000. May 11,500? May 1,000. May 1,000? Iya kung may feedback sabi may 2,000 da. Ito da, VP. Oh. Linyada. Oh. Sabi ko Colorado ka, sabi ko isang gatos. Igwa, VP, may nagraralakaw ka yan. May 50. Okay. Okay. So yan ang nasagap mo na mga kantidad na naglilibot-libot sa mga iba-ibang mga lugar sa tuyang kapalibutan. Oo, ang Ayos, nasagap ano? ko pa, VP, may nagsusurusugan, kasabi nasa lista. Tapos na wala. Wala ba kan pila, may nagkadaris mayo na, nag-uli, banggi pa, Wala sa lista. bukya. Uy, wala Pero ka ibang smart. legal. Ano ba dyan? May technique man na, alibaw nga, naglista. Yan nga, sunaprobaran. Kanso, haranina, wala na sulista. Ang iba pa dyan, Kung nawara VP, sulista, pero yaon so pangbigay, kasi napaduman ito. edi sa leader, Tapos Ang iba iba dyan, man, VP. niya sa lista, may bukon sa nata data. Ano ini? Dakulun yung nawara sa lista. sa karong pamilya, VP, kapakulangan pa. Okay, sige, go. Kumusta dyan? Yes, good morning, VP Henry. Dapat pala Good morning nag-stinger, sa tuyang mga nagpag-iba paraan stinger sabay. sa kuhaan, sa OKFMK. Operation, Alamin ang Bigay. Ano Kumusta ang bigayan? Tatawad naman. Okay, sige. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tuyang mga paraan tabay. Maluwas muna ang bareta ko. Maluwas muna ako sa area of responsibility ko. Sige, go. May got na kinundunar kan grupo ni the Alcalde Froy Andueza ang pananambang kan mga miyembro kan political parties and armed groups sa sarong pamilya na kumpresto nin ina, ama, aki at sinansaydang driver poco mas o menos alas 8 nin aga kan Webes sa Mayo 8, 2025 sa Barangay San Ramon, Claveria, Masbate. Ini ang opisyal na pahayag ni alkalde na ipinaluwas sa paagikan sa iyang tagapagtaram na sa attorney Taike Calleja kung saan ang mga biktima ang nakatalaan ko pa ng maghatod man sana kan sa indang aki pabalik sa Manila saan mangyari ang insidente. Dahil sa pangyayari nagsapar ng lugad ang mga biktima sa manibaybang parte kan lawas as in dinara pa nga ni VP digdi sa Bicol Regional Hospital and Medical Center hali duman sa Claveria, Masbate para mapatawa o matawan nin magkakanigo nga asistensya medikal. Sigun si Attorney Calleja, ang nasabing pangyayarian, kasunod man sana kana nangyaring revoke sa barangay Peña Francia parehong munisipyo. Dahilan kay ni hinagad kan alkalde kan munisipyo sa Commission on Election sa Armed Forces of the Philippines as in sa Philippine National Police, partikular na sa Police Regional Office Number 5, na magdugang sa nin mga personahe sa mga barangay sa Banwaan para mapugulan na may siring pa na pangyayari na insidente. And kay ni VP Henry, nagpadala naman ni dugong na pwersa ang mga otoridad sa nasabing munisipyo prior ka itong susurat na ipinadarakan na kampo ni Mayor Anduesa
sa COMELEC, AFP, asin sa PNP. In kaso man daw, Sir Henry, na magdesisyon ang Commission on Election Bicol na ipairarom sa COMELEC control ang munisipyo, bukas banda po sila kaini, basta ang patuyuhan ninda, iyo po ang mamantinir ang katrangkiluhan and then maging honesto po ang eleksyon sa Lunes. Dangupunta ang tingog ni Attorney Calieja. Hindi po ito panahon ng pananahimik, hindi po ito panahon ng pangamba. Panahon po ito ng pagkakalisa at ng paninindigan laban sa karahasan. Sa taong bayan ng Claveria, sa mga pamilya, kabataan at mamamayan, huwag po tayong magpa-intimidate o takot. Sama-sama tayong manindigan para sa kaindigan at kaayusan. Hinihintay po namin ang mabilis na aksyon ng mga otoridad. Di dapat pinapayagan ang mga grupong ito na mamayagpag at mabatik ng lagi. Ang kapayapaan sa ating bayan ay hindi dapat sa kasalanay sa parin, kundi sa batas. Balota po, hindi bala. Maraming salamat po. So, yan pinag Aha. ang tingog ni Attorney Calieja. Ayun. Ang Santos Andreza sa Claveria, Masbate. Siguro makaantak reaksyon ka ng Campus Immune Ola Tulos, ano? Totoo ba yan kay Joshua? Makuantak reaksyon ng Camp Ola. Ano ang reaksyon ninda kayan? Napangapuda na iyan kan sarong grupo nin mga political party dyan sa Claveria, Masbate. Iyon so pika-follow up kay Joshua na may binadildo man sa Masbate, buda may alleged encounter. Pero dahil paki-report kan ipa-follow up to naman sa kampo. Ola? Opo. Okay. So, yan, VP Henry, ang inatundaran ta kaso hapon na hapon, mga dagdag na barata, halili sa luwas, so Angel Mostarza, DC. Salamat tabi sa imo Angel sa report. Karen, totoo ha papapalo punta iyan kay Joshua, duman tabi sa Campus Iminola baka may develop ta. Gari dapat mag-aksyon kay Tulos ang PNP. Diba? Taraning maiwasan ang mga dagdag na maiwasan tabi ang mga dagdag na aksidente nin buhay na tawong nalulugadan o buhay na nawara may kinaraman mga tugang sa init kang politika sa tuya tabi na palibo. Babalikan tayo yan Karen, good morning Karen. Yes, VP Henry, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag ka Manguraan mo, ang feedback na nakuha mo. digdi sa bugtong actually, VP. Hindi ka magngarang kibarangay be. Sige na, bay na pagtaraman. Bay na pagtaraman. Sige na, go. Sa dagdag niya itong bereta, ultimong aldaw naman mo yan, kan sarong simanang sulim ng selebrasyon, kan so ilang magayon, in honor sa mahal na patron kan Diyos si Sister Legazpi, Nuestra Señora de Salvacion, kan Puruan. Kasapod kayan, VP Henry, giraray na iniimbitaran ang gabos na makisunaro sa banal na misa na pamamayuhan ni Most Reverend Bishop of Legazpi, Bong Bailon, sa oras iyan na alas 5:30 ng pagkahapon, o 5:30 at yan, mantang pagkatapos kaya na banal na misa, gigibon ining inang magayon Albay Grand Aurora Procession na mapuon mula digdi sa Albay Cathedral. Asin babagtason kaini, ana sentrong tinampukan syudad min Legazpi, kagkud na maabot kaini ang St. Rafael de Archangel Parish sa Legazpi. Mantang daylan ta Grand Aurora ini, masirado ining kalabaan kan tinampukan Rizal Street sa oras na alas 5 ng gadning pagkahapon, tanganing ipreparar ang dala na gagamitin sa ultimong posisyon kaining inang magayon. Pagkud na mag-abot ini VP, duman sa St. Rafael de Archangel Church, halagat ang posisyon na ini tabi VP, puro alawig naman ini, as in an estimated na arrival duman sa St. Rafael de Archangel Church, alas 9 ng banggi, sa magkakaigwa ini ng serye ng pagpundo, sa 10 kinurubong o Alta Station, na nakabugtak sa mga barangay na agian kaining Grand Aurora Procession. Yan tabi-bit ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Aramon tanaw dyan sa 3rd District kung manggura no nagdadalaga na mga bigay. Alabing daw kung kumusta ang satuyang bantay bigay. Jim, anong feedback dyan? Yes, BP, maray na aga. Morning. Aga sa mga para bahay.
kuan dikdib ay man makakabiglaan kuan. So nakalangkaw na isiyang ko 3,000, 3,000? 2,000, Oo. ay 1,500, Oo. 500. Oo. Tapos sa mga patingi-tingi na sa lower position na Ayun. 50. Yung man sana yan, dahil man ngayang luminampas na So, Dracula uno na, no? Rama. Diba? Ano yan, Gary, magposibilidad na magkaigwa nga ki second wave, first wave nga rogaan. iyo yan an kuan. Ang pigahalat. Pero hindi kun may second wave pa yan. Pero Iyo, ang ali. pagkaiba mo niyan kan mga previous elections na bibitakan inot, ang mga elections, package bagayan from higher position down sa baba. Yan, iba, Aha. kanya-kanya, kanya-kanya ang laban. Oho. Dito na bago. Aha. Tingi-tingi, may nakareceive sa sa Dayuton, may nakareceive man kan Dakula, and ang mga tao pati ba ko naman sa araw kan inot na kunwara sa lista dahil na nakapara-insist na nagpararanap kung ano sa nan ma-receive ikwanganing dahi basta yan importante dahil ako mawara sa pagbuto sa listahan sa Comelec. Comelec, correct. Dari kuha na, dari may pagbabago na. Okay. Dahil kung na-receive na kuha ang informasyon na uminarinit so payo dad dito nga nakuha ko. Magayon mga araw kayan. Gari nag-epekto so kuha. Advokasya na an kwarta sa bulsa, boto sa baluta. Iyon. Okay, good. Magayon na mga reaksyon na nakuha ko na. Di bali nga arog nga sa nakuha to. Importante nga magboto. Buda, maski na nga ka naka-receive, importante magboto ka, obligasyon mo magboto. Actually, guwanin mga day naka-receive. Kaya nga tawag ka dai, magboto. Pero dahil man ako na-receiving so inuragan ngayon, dahil nga nagsusog sa leader, wala ma. Magayon yan. So nakahuron ko nga may nagpila man da siya at may mga pila-pila na naisiyan kitang may nagpila, mga papila-pila. Pila, wala man nga ako na-receive. Good. Pero inaanay napot ko sa ngayon. Pero pwede nga ako magboto. Pwede ka nga magboto. Maski dahil ka kina-receive. Ay, good ngayon. Ayun, importante yun. Sa listakan, Comelec. Basta na importante nga sa ko, magboto. So, as of now, BBP, magin so sa PMAC, so Provincial Election Monitoring Action Center sa Albay PPO. Nakakahiling sindaki mga ipigpo-post na mga tatao ki paipit na ipigpo-post. Pero wala sindaki mga drastic na mga reklamo na manungod kayo ni. So, magayon ang indikasyon. Okay, sige. Good. Sa iba pa niya itong barita ta BBP, talagang pinakusog kan PNP, asin Philippine Army and monitoring lalo na ngunyan na madali na ang eleksyon, may kinaraman sa mga posibleng sightings nin mga armadong persona o mga kalaban kan gobyerno, kung sa indigdi sa ginubatan basado kay ginubatan Chief of Police Art Tagtag. May 5 na mga barangay na sa kategoryang orange, kung kaya pa siguro ang kapulisan. Latest may informasyon ang ginubatan PNP basado kay Chief of Police Tagtag nin sightings nin armed group sa Upland. Alagad tulos pinabalidate inikan liderato kan PNP. Alagad nagluwas negative man ta BBP. Sa madaling sabi, kapag may notisya ni mga otoridad ni mga posibleng presensya ni armado, tulos ining pipa double check kan PNP katabang ang Philippine Army kung saan ang kamautan kan aktibong aksyon kan Pwersas Armadas kan gobyerno dahil makapurma o makapagsagibo nin maraot na aksyon an anuman naggrupo lalo na ngunyan na sa duwang aldaw na sana eleksyon na dangugunta ang tingog ni Chief of Police Art Tagtag. Recently, may na-monitor tayo dyan sa
ilang barangay, pero pag malilit natin, negative naman yung sightings na yun. And Ang sabi, BP, Mm. negative man itong sabing sightings ng mga armadong persona. Ayun. Okay. O yan, sabi, BP, sa ito yung mga dagdag na informasyon, Basta Radyo, PYC Enterprises sa pamamayo ni Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Thank you so much. Mhm. Yan ang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you, Tabi Jimmy Nasalita. Mientras tanto, lumang kita kay Padingal Armario. Good morning, Padingal. Kamin. Morning, pade, madidelay pa talaga ang patubig digdi sa Southern Park ng Legazpi, halis sa Binavista, pasiring digdi sa iba pa mga barangay. Yan ang kinonfirmar ni Christopher Kitoko sa pag-uron kan DCGB News na kinaraman sa programang ini. Sigon kay ko, na-delay ang budget dahil na veto ini. Nagkasabay ini sa pig-veto kan presidente na alokasyon na budget kutana ngunya na taon. Kaya tataod-taodon na ma-budgetan gari ini para sa sunod na taon. Magayon ang plano dahil ining patubig na ni hali sa Binavista talagang potable na tubig. Kunyan darakulaon ang tubo na nakataragtag na yan hali sa Binavista. Pasiring digli sa may boundary kan Bangkirwan asin barangay Imalnod. Alagaday panay pagkapadagos ang target kani. May diretso digli sa may Taysan area sa mga masunod na taon. Alagad pigalat pa ang kadagdagan na budget para marilasang ng padagos ini. Asin padagos man makatabang sa supply kan tubig digli sa mga barangay sa Southern Park kan Legazpi. Yan pa rin ang informasyon pa digli sa Southern Park kan Ciudad Mario DCGB. Thank you, Padingal. Mientras tanto, Joshua Bino nasa linya. Joshua? Hello, Joshua? Joshua? Bueno, mga tugang, balikan niya po si Diyos at taon lang. Didi po sa satuyang programang Morning Hirit. Aramon taron mga headlines in the morning. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paringmal. Good morning, BP. Good morning sa mga tamantabay. Headlines ko niyan, allowance ni mga paratokdo, support staff na maserbi sa eleksyon, linang kawanin 2,000 pesos. Oh, Ang chairman, 12,000 na. wow. May 11,000, tapos ang pinakababa, 8,000. 8,000. Wow, okay na yan. Bada mapagalon man talaga mag-serve baga dyan. Yan ang sabi ni Amina Pangandaman, Oh. Steven Secretary, na rekonosido kan Presidente ang kadibisidan Oh, at tama. sakripisyo na pigsa sa parkan mga Yes. nagsiserbi sa eleksyon. Yes, tama man yan. Good. Day, congratulations. Pero pala, di ba ang mga Board of Election Tellers, Board of Election Inspectors, karaklag ang teachers, ade? Roger, Ikaw pero na mang lang kiba ko? kung halimbawa may nakuha man ng mga bako teacher tapos may available sa teacher. Oo. Tapos automatic kung may problema na Oo. kan may nag-atras ng mga teachers, automatic sa mga pinag-train na mga PNP personnel at mga talida. Yan, okay. Pero sige, may hapot kaya ako sa kaya akong sige, anyway, may hapot ako sa akong balik kami makontak kita, ha? Okay, Sige. LTFRB nagpaluwas ng special permit para sa sobra 8,000 na bus para sa midterm election. Pero, ini nga para sa nasa general transportation. Kaya pwede na panghakot kan politiko. Oh. Okay. Alright, Vice President Sara Duterte nagatindir sa pagdangog kan DOJ. Pinaimuti ka na akusasyon pero makusog ang panindugan kan NBI Na na ang mga naging pahayag
may posibleng darang peligro duman sa mga personalidad na unambitan. Talaga. Oh. Pinoy laog bilang Swiss Guard kan Santo Papa. Swiss Guard? Filipino, Filipino? full-blooded Filipino. Wow! Oo. Ang apod sa iyan ni Pope Francis, El Filipino. El Filipino. Oo. The best. Oh. Alright. Likorban. Ang potog na iba, potog ng Comelec sa Mayo 11 asin Mayo 12. Mhm. Presidente Bongbong Marcos, inumo ang bagong Santo Papa. Pantang dating Pagcor Chief Efraim Genuino, asin apat na iba pa, inatulang kan sa Linggang Bayan in Sanggatos taon na pagkakapreso sa Salbatana. multiple counts and graft and malversation Ay, of tapos, public funds. Sanggatos na taon na pagkapreso. Pero base sa revised penal code, ang maximum man sana is 40 years. 40 years. Okay, sobra sa 40 na election-related incidents na rehistro kang PNP. Mantang anong na nagpamidbid na taga-Comelec na nag-opresyon ni Surewin, katukis in 30 million pesos, arestado ka ng NBI. Oho. DOH nagdeklara ng Code White Alert para sa eleksyon sa Lunes, Mayo 12. NGCP nagpautob ng contingency measures para sa eleksyon sa Mayo 12. Aha. Mantang panibagong bawas sa presyo ng produktong petrolyo, lauman na sa mga sunod na simana. Maray mga padalaga na di. Yan. Oni, Ano na? alam, Yeah. Kings Magazine kita. Nag-imlat. At magiging bawas sa presyo sa diesel. Bira. Magkakawat sa piso hanggang 1.35. Mantang sa kerosene, Oho. magkakawat sa 1.30 hanggang 1.45. Sa gasolina, medyo baba, magkakawat sa 30 centavos hanggang sa 75 centavos. Oho. Sa Martes yan, ang final ka sa Lunes, Ayan. kung pira talaga ang ipapotog na rollback. Pero sure na may rollback. Yes. Alright? Okay. Okay, ang mga ilang siya na pagkakagad ng PYC Enterprises sa napon na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calyo. Yan sa oras at Legazpi City Basta Radio. PYC niyo yan, 24/7 konektado kung mga maskideng load. Space, ito po si Mardila. Good morning! Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. May nag-text ako yung amigo. Itaram ko nga sa imo, amigo. Mapod niya ako sa imo, pero hindi mo ako nga, itaram ko nga sa imong presyon kan kada envelope. Totoo, amigo, mapod ka pag-commercial. May naaraman ako kasabay sa listahan ni leader sa Purok. Pag-abot naman sa Tarauhan, dahil na kalistahan. Ang luwas, nagulit na lang. Maski dahil nakasabay, iyo man gayud ang ibubuto. Yan. Good morning, Tabi, Ate Queen. Good morning, Tabi, Ate Queen. Yan. Good morning. Tabi, sa mo. Alright. Hello. Hello, VP. Good morning, amigo. Good morning. Yes. Magayon tabi so balita ni Jimmy Kasbagal Iyo baga, magayon ito. Duman sa lugar ninda, at least may mga improvement na nahihiling. Oo. Sana sa gabos na lugar yun man. Iyo di. Oo. Pero digdi tabi sa lugar may balita so ang buskay. Ano na? Igod ang mga marautong subuot. Nata. Grabe muto-muto. Pagka-receive na kan envelope. May surat na sa envelope sa luwas. Ano nakasurat? Bawas na ngayon ini sa utang mo. Latos ang takang salpat. May utang pala sunata. Wala na rin. Ay. So leader pa lang, tagsarili kita ko lang na tindahan. May utang ka pala niya yung salpatan na kayo. Bawas ko na yan. Grabe yung mga muto-muto. Ayos. Nagpara muruto-muto. Kung dahi, isalamat. Kung dahi, kuha sana. Bago sabihin pa rin, mapagal pa rin maging leader at may tindahan, ano? Oo. Kaya pag naka-receive ka, hindi mo tulo so sobre kung may sura. Okay, bye-bye. Itabi. Good Sarawayo na joker rin Good morning kay amigong Raul Nunez. Allah.
Allah. Pinawara ay Allah. Good morning. Saro ng barangay Junior nagkaribok sa distribution. Nagirimal na sa mga tao. Maggulo na sa distribution. Saro ng barangay. Hello Sir Henry, may saro ba na kong texter? Nagimata ko niyan digdi sa subdivision mi, dakadakol na tao. Sa orinutan mi, so kasubanggi baga kami nagkaturog. Asin ngo niyan, pasado alas 2 na alas 3 na nganing aga magdakol pa. Kadakol na ang tao. Ano ba ya? Ay nako, good morning tabi kay Ma'am Teresita Magas. Basahan ko kamo kirawit dawit to. May pinadara sa kuya si Padeng Ray. Ang titulo, Mga Inang Mahal. Yan ha. Basahan ko kamo kirawit dawit ko niya na pagkaaga. Pagkatapos kang report ni Joshua Bino. Joshua, good morning. Anong latest dyan? Yes, Kitty, good morning. Good morning sa mga tarantabay. Oh. Sa dagdag niya itong bareta. So, kampo tabi, Joshua. Balikan mo ito, kuhan mo kireaksyon ng kampo ula duman sa pangapodang kang Claveria. So, nag-press kon kaswapon? Odyor, Kitty. Sige daw, kung nangalas ako natagari, sorry sa term, di ko alam kung nag-action na o whatever, pero ang mga ano ka na bagay, pero seryosong bagay na dapat taon na pagtuon ng gipansin. Tama. Ano, di ba? O, Tama. sige. Anyway, Kitty, mamaya ulit. Mamaya. Tingin natin ngayong Sabado. Yes, okay. Anyway, Kasi Kitty, Sabado, dapat siya sinday. Odyor. Sa polis bagay yan. Tama. Okay. Yes, anyway, Kitty, sa dagdag niya itong bareta, nagsakar ng lugad ko sa iyang tuong tabay. Ang sarong babae, 25 anyos, natapos na kaya tulos na malisyahan, Na? kinaktak palang initabi dito Henry, minsarong babae na tiga-aligar, mentally challenged. Susog sa nakong informasyon kan BCGB nyo, sa pagtaguro niya to, kay Police Lieutenant Maria Isabel Nopia, ang tagapagtaram kan Baraga PNP. Alas 4 ang hapon kasod na, kan nangyari ang insidente, kan ang biktimang si Karin, naglalakaw sa gilid kan pinampo dyan sa may Baraga Public Market. Napasabatan kayo ni ang suspect na tinistong otigapod na twinkle. Ang itsura ni Henry, medyo may mga apapi sa lawas o sa iyang tandok. Ang paguna kayo ng biktima na si Karin na malimos, pagkasabatan ang doon sa gilid pinampo sa may Baraga Public Market, alagad puro taod-taod na malisyahan kang biktima, medyo may nakulog siya sa iyang tuong binti. Kan marita rin ni Tabi Dito Henry, may nagbubulos ng dugo. Ito pala, tinamaan siya ng kung anong natarong, kan makasabatan niya ang suspect na si Twinkle. Hagad nin sa puro ang biktimang ini sagpod sa pinawan namin ng kanigong atensyon medikal ay naman nagpablater sa PNP, pero ipinost naman ini sa social media kason tala maalarma ang mga kapulisan asin nag-inisyar na magkondukta ng investigasyon. Nasusog ang biktimang ini nayaon sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC mantang tigatawan ini ng magkakanigong atensyon medikal. Nakumpirmar kan mga kapulisan na ang biktima nagsapar mananggap ng minor na stab wound sa iyang tabay. Kung saan, yun ang kasunagin istorya, nagilakaw man sa sa gilid dyan turampo, nakasabatan ang suspect na una niya namamalimos, nagpirang lakad pa, nakamati, na medyo nagtulog siya sa iyang hita, Henry Parohon, may nagbubulos na pala na tugo sa BBP Henry. Sigun sa investigasyon, ang suspect, mentally ill na babae, kung kaya ngunyan, ang kapulisan makipagtordorman sa opisina ng DSWD
tanganin ng mahanap itong suspitsado as in may turnover man sa DSWD para sa magpanigo man na kumbaga aksyon, matawan monitoring atensyon na malikayan ang siring na insidente kung saan karong babaeng biktima ang nagsaparlugod ni na lugad. Sa kanya ang biktima susug sa informasyon ni Police Lieutenant Nopia nagsayo man naman na saangat pa may nagpanigong reklamo o kaya pasok kontra duman sa suspitsado sa pagsabi ni na may problema sa sayang mental na estado. O diya sa ngunyan, ayos naman ang kamugtakan na biktima kay manini naghayo sa ospital matapos matawanin atensyon medikal tulos manining naka-aluat asin sa ngunyan nasa maray ng kondisyon. Yan kami BP ang dagdag datong istorya, Josh Pomino, BCCB. Salamat Joshua sa report. Yan database sa Sarong Barangay. Mga tugang, ang naresibikan mga tao na nakakuasal na sa lista 12,000. Igaman databe kini 6,000. Magayunon mag-star. Good morning! Mahal kong ang inang mahal. Ya, dawit-dawit ni Padeng Ray Romero kan Barangay Tula-Tula. Mahabaging Diyos, ikaw po ay dakila. Pinupuri ka namin, minamahal, sinasamba. Tulungan mo po, Ama, lahat ng mga ina na maging masaya, walang lumuluha. Magandang araw po sa mga ina ay nagpupugay. Salamat sa pagmamahal at pag-ibig na tunay at pagpapahalaga sa mga mahal sa buhay, sa asawa, mga anak, laging kaagapay. Mga ina na halos kinukulang sa tulog, yan dahil sa sipag, sa pamilya ay handog. Mga ina na minsan di dalawin ng antok dahil sa mga problema o mga pagsubok. Ang mga ina na ayaw sa hirap paawat, isang mabilis na paraan ang magpakasipag. May pagmalaki na yaman para sa lahat, iniingatan sa buhay, walang maisumbat. Ibang ina na dumadanas ng mga kalungkutan, naawa sa anak kung mayroong naliligaw. Sila'y nalilimutan, hindi nakikilala, hinahamak, hindi na magawang igala. Mga ina na nandyan namimilipit sa sakit, di madala sa ospital dahil sa halagang magagamit. Ang mga ina ay kawawa sa asawa, anong lupit, nang dahil sa alak, pinadugo, yaong bibig. Normal sa isang ina na magkamali din. Bilang mga babae, bibig di mapigil. Pero kung ang damdamin hindi uunawain, maaring o pwedeng saan makarating. Pag-ibig pa rin may mga samay pusong ina na naghaharing higit para sa buhay na mabayapa. Ang ilaw ng tahanan na hindi mawawala, ang liwanag na kailangan may sapat na pangunawa. Kanilang mga parangal ay ating pagyamanin, ipadama ang pag-ibig, sila'y pakamahalin. Pagod at pawis man, luha ay pawiin, pasalamatan bilang alipin man kun ituring. Sa buhay namin ay kayo'y napakahalaga. Kami naging ganito, sa inyo ay nagmula. Salamat sa mga pusong ang laman ay ganda. Mahal namin kayo. I love you, mga ina. Yan. Happy Mother's Day, Databi sa Gabos. Sabi ni Padeng Ray, noon yun ang Mother's Day. Sa 11 pa rin. Sa Sunday. Birthday pala ni Mrs. Ay, doroble na naman ang gasto. Taka ini. Doroble na naman. Birthday ni Mrs. sa Domingo. May 11. Birthday ni Mrs. sa Domingo. Magasto na naman. Di lamang kita nakadilin siya kay pang gasto sa birthday.
Karimar, may pinadratada ko sa messenger mo. Pagkatabi na mo mailing. Importante tabi ito. Pag-check mo tabi. Natanawin yung cellphone ko. Try nakakabukas keyword file. Paghali sa messenger. Hindi pa rin siya. Uy! Gari orog mahon ka mo Birit na sana, kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Iboto, numero 2 sa balota, konsehal, Sami Batas, ibalik sa konseho, sa Banwa, Kagrapo-Rapo. Iboto, konsyal Sami Batas, number 2, konsyal Sami Batas. Wow, rapo-rapo, padagos na uswag, sa tabang, nukonsihal Sami Batas, sa balota, konsyal numero 2, iboto, konsihal Sami Batas. Ito, dikit sa puso ko, Padaba kong segundo distrito, tunay na malalaoman pa. Serbisyo ko, ito ang totoo. Congressman Christopher Quito Salcedo ko, numero 1 sa balot. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Joey Salceda. This is John Bicol, 2025. Engaging in position. DCGB Election Coverage. Make way. Boto numero 5 sa balota para Board Member Das Maronilla. Edukado, aktibo sa serbisyo publiko. Board Member Das Maronilla. Board Member ko. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB. Oras natin, alas 6:12 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga bareta kanal daw. Legazpi Diocese makikisumaro sa pagselebrar kan simbahang Katoliko sa pagkakaigwan ng bagong Santo Papa. 1.7 million pesos sa kantidad ng illegal drugs kumpiskado kan ginubatan PNP sa ginibong buy-bust operation.
national allowance in mga paratugdo support staff maserbi sa eleksyon bilang kawanin 2,000. LTFRB nagluwas ng special permit para sa sobra sa 8,000 na bus para sa midterm elections. Sa ibang nasyon, Pope Leo XIV nakapunan nin katrangkiluhan asin pagkasararo para sa iyang primerong pagtaram o sa iyang pagtaram bilang kasalidan ni San Pedro. Business News, ekonomiya kan Pilipinas, medyo nagkaskas sa first quarter kan 2025. Health News, mga paagi para maibitara ng stroke, ipinaluwas kan mga eksperto. Detalles, mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal, makikisumaro ang Legazpi City Diocese sa pagselebrar kan simbahang Katoliko matapos ang pagkakaigwa ng bagong Santo Papa sa katauhan ni Pope Leo XIV. Sa programang Lakaw Maghira, sinabi ni Legazpi Diocese Vicar General for Administration Monsignor Crispin Bernarte Jr. na nagpasalamat asin naugma ang diocese sa pamayo ni Obispo Bong Bailon sa siring na nangyari matapos ang solemning proseso kan conclave. Siniguro ni Monsignor Bernarte na pagpapadagos ang misyon kan simbahan siring kan magayo na pagtabang kay Pope Francis mantang ini man ang itatao sa bagong Santo Papa. Mahiwas ang sa iyang mga eksperyensya asin ang sa iyang mga pakiibahan, exposure sa manlain na komunidad. Sarong Amerikano na nadistino duman sa South America, asin nagkaigwa ng mga katungdan sa laog kang Curia kan simbahan. Monsignor Crispin Bernarte. Mientras tanto, nasa 1.7 milyon pesos ang kantidad kan pinagtutubudan na shabu na kumpiskar kan mga autoridad sa sarong buy-bust operation sa Ginubatan, Albay. Sa entrevista kang DCGB News kay Ginubatan Municipal Police Station Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag, nagkaigwa ng buy-bust operation ang Ginubatan Municipal Police Station katuwangan Albay Provincial Intelligence Unit asin PDEA Bicol. Sinabi ni Tagtag na 250 gramos ang gabat kan illegal na droga dai sa record kan drug watch list ang suspitsado manta nagluluwas na bago ini sa pagnegosyo kan shabu. Sangon yan, nasa kustodiya kan mga pulis ang suspect para sa magkanigong disposisyon. Malaki-laki. Oo, so yun nga ang nakuha natin. So we consider this as a high impact target kasi we consider isang target na high impact. Pag ang nakuha natin na gramo ng shabu is 50 grams in above. Tingog ni Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag. Nagbaba nin 1.6% ang inflation rate sa Bicol para sa bulan kan Abril 2025. Mas sa baba ini sa 2.1% kan Marso 2025 asin 2.775% kan Abril 2024 sigon kay Philippine Statistics Authority o PSA Regional Director Cynthia Perdiz. Kasabay sa mga nakapag-contribute sa pagbaba kan inflation iyang pamresyohan kan kaning urig na may 15.4%, housing rentals 3.7%, poultry products 0.2%, asin iba pa sa datos kan ahensya katanduanes ang may pinakahalangkaw na inflation rate sa rehiyon na 3.3%, mantang pinakababa ang Camarines Norte na 1.2%. Ang inflation ang pagsusukol sa rikas kan paglangko kan presyuhan sa mga panginot na barakalon asin serbisyo. Report, hali po dyan sa luwas kasabay mga tugang ang bareta kan sa tuyang Chief of Reporters Jimmy Nasalita dyan po sa Premier Distrito o Tercer Distrito kan Albay. Jimmy. Mientras tanto, Coast Guard District Bicol nasa pagtabang ngunyan sa COMELEC para sa pagtransportar asin pagbantay kan mga election paraphernalia o paraphernalia na gagamiton sa pilihan sa Lunes. Angel Mostasa sa detalye. Sobra sa 200 na mga personahe hali sa Coast Guard District Bicol ang ipig-deploy sa manibaybang parte kan rehiyon para magtuwang sa Commission on Election Bicol na masiguro ang matuninong asin matrayumpong pirilian sa Lunes, Mayo 12, 2025. Sigon kay Coast Guard District Bicol, spokesperson Ensign Eliza Noviberman, nagtutabang sila sa pagtransportar
kan mga automated pumping machine as in iba pang election paraphernalia sa pagsiring sa mga islang probinsya sa rehiyon. Sinabi ni Bermal na nakahait ng alert status naman sa inda o sa indang opisina sa gabos ng mga pantalan para sa salbado at matanong sa sitwasyon kan mga biyahero na posibleng magruso ngunyan na weekend. Sa lahat po ng biyahero na kawit dagat po ang biyahe papunta sa kanya-kanyang probinsya ngayon darating na eleksyon, ay alamin po natin yung mga itinuturing na pinapatupad ng mga otoridad, lalo na po sa pantalan. At maaari nilamang po nakita sa aming mga kaupanan at report to all porters in the region at tawagarin po ang aming mga contact details na headquarters na sa station at station po in case of emergency. Ang team of maintenance na align sa Nove Bermal ang tagapagtaram ng Coast Guard District Bicol. Mga dasag na bareta, Angel Mustafa, Mga tugang lilang kawan kan Department of Budget and Management nin 2,000 pesos across the board ang honoraria kan mga pratukdo as in support staff na maservis sa eleksyon sa Lunes, Mayo 12, 2025 eleksyon. Sigon kay Budget Secretary Amina Pangandaman, susog ini sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na dagdagan ang kompensasyon kan mga pratukdo as in iba pang matabang sa lokal as in national election sa Lunes. Sinabi niyang aram kang presidente ang kadefisilan kapagalan na sin sakripisyo kan mga pratukdo sa pagbantay sa mga boto kan ipinag-orden na itaas ang benepisyo kan mga ini. Dahil sa dagdag na honoraria, mariresibi nindakulang kompensasyon ang mga may minasunod. 12,000 para sa chairperson, hali sa dating 10,000 pesos. 11,000 para sa poll clerk, hali sa dating manareresibing 9,000 pesos. 11,000 pesos para sa third member, gikan sa dating 9,000 pesos. As in 8,000 pesos man para sa support staff, hali sa dating rate na 6,000 pesos. Nangapudan si Pangandaman sa Commission on Elections sa COMELEC na siguruhon na ma-release sa tamang panahon ang halangkaw na kompensasyon sa mga paratokdo as in poll body sa maabot na Lunes, Mayo 12. Ang budget para sa kompensasyon kan poll workers nakapalaman sa 2025 General Appropriations Act na nagkakantidad nin 7.480 billion pesos. Base sa estimate kan COMELEC, kabilugan na 758,548 ang numero kan mga poll workers na maserbi ngunya na maabot na eleksyon as nakapalaman sa maresibing kompensasyon a pera sa honorarian sa indang travel allowance, communication allowance, meal allowance as in service credit. Report, mga tugang, hali sa luwas, pasiorden sa Tabaco City, mantinido kan mga otoridad. Jomar Bien sa report. Kayang-kaya kan Tabaco PNP na mantiniron ang pasiorden na digdi sa syudad sa ibong kasiributan ngunya na nagdadangadang an eleksyon. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. ang Chief of Police kan Tabaco. Sinabi ni Cirillo sa pakikipag-oron sa DCGB News Kasubanggi na namamantinir ninda ang pasiorden sa ibong ang kadaklan sa sayang mga pulis iyo ang nakadeploy sa mga voting precincts para bantayan ang mga eleksyon paraphernalias. Inunambitan niya na sa ibong kasiributan na ini, lalo pat nagkakaigwanin sunod-sunod na mga rally ang mga grupo kan mga politiko ang sa iyang mga kapulisan iyo ang mantinidong alerto asin nakakaya pang mantiniron ang pasiorden asin seguridad sa syudad kan Tabaco. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mga tugang, nagkapirang aldon sa nabago ang eleksyon, isinapubliko na kang nagkapirang religious organizations asin ang formal na pag-endorso kay eleksyonistang Senador Bongo. Sa sayang social media post, inapod ni Senador Bongo ang nasarong kaugmahan asin sarong ondra asin inspirasyon ang pag-endorso sa iya kan Jesus is Lord Church Worldwide, pati na ang suporta kan mga kapasenador na sinda Senador Joel ng mga indigenous Muslim communities. Mientras tanto, Ngunyan pong Sabado, pagkatapos kan 90 dias na campaign period para sa national position, takod kini, official man na nagsara ang panahon kang kampanya sa panginginot kang nasa number 1 spot sa survey na si Senador Bongo.
report. Hali po dyan sa luwas. Aramon Tanawan Bareta, kasabay si Jomar o kaya si Joshua Bino. Yes, munisipyo kan Daraga Albay ang saro sa pinaka-magsikinabang in kaso malawos na nanggad na magkaiguan ng mga international flight digdi sa Bicol International Airport o kaya BIA niyaon sa Barangay Alubo sa munisipyo kan Daraga Albay. Ini ang naging pahayag ni Congressman Joey Salceda matapos ang pagbisita kasaugma ni Department of Transportation o DOTR Secretary Vince Dizon kung saan ang naging pasalubong kaini para sa mga albayano ang Bicol International Airport target ng magkaiguan ng mga international flight kunya na taon 2025. Asin ang Bicol International Airport iyon ipapairarom na sa public-private partnership o kaya PPP program kung saan pribado na ang magmamanihar magpapadalagan ka na Bicol International Airport. Sugun sa naging pahayag ni DOTR Secretary Dizon, karo sa kamarayan kung pribado ang napadalagan ka na sa binang aeroporto, mas magiging madali ang i-implementar ng mga developments, lalong-lalo na ang pagpapahiwas ka na sa binang aeroporto at ang pagkakaiguan ng international flight. Sigun kay Salceda, Congressman Salceda, kan mahapot kan BCGD News kung ano ang magiging kapakinabangan ka na probinsya ka na Albay kag abot sa revenue kung halimbawa pribado ang mapadalagan ka na sabing aeroporto. Sigun sa iya, munisipyo kan Daraga Albay ang saro sa makikinabang. Siyempre makinabang mat ang probinsya kan Albay asin madudara naman ang probinsya ka na Sorsogon. Nangunta ang pahayag ni Congressman Salceda. Ito, curious lang, anong pinakaiba in terms of revenue pag halimbawa karong airport may involved na private kumpara naman sa kumbaga directly government ang nag-supervise, nagpatalaga? Sino tayo nyo, pag gobyerno tayo mabuisan libre samanta so ngunyan, siyempre meron na tayo maski pa paano sure na ang daraga the most immediate beneficiaries talaga in terms of the business kasi nabiyito na sa lawa but it's the entire Albay and Sorsogon of course kasi yung catchment area niya is 5.4 million population. Yan ang pahayag ni Congressman Salceda. Joshua Bino, BCGD. Oras Pilipinas, alas 6:27 nin pagkaaga. Iba pa niya itong mga bareta sa Lado National. Nagpalawas po ng Special Permit ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB para sa 8,000 na mga bus units para sa 2025 midterm elections. Kinumpirma ng LTFRB spokesperson Ariel Inton na may kabilugan na 8,000 o kaya 829 na mga bus units ang nakaresibin ng special permit na efektibo po Mayo 9 sa Mayo 18, 2025. Dagdag pa kaini na nagkapirang aplikasyon ibinasura dahil sa maigpit na inspection kan mga unit. Random drug testing para sa mga drivers asin pag-issue ng show cause order para sa nagkapirang mga bus terminal. Piglinaw ni Into na daing permit na inisyo para sa paggamit kan kandidato o para sa paghatod kan mga botante para sa mga lugar kan butuhan dahil sa permit na itinatao para sa pagbiyahe sa general public. Albay Police Provincial Office nagpaluwas nin mga marites para i-monitor ang barakala nin boto. Jimmy, nasalita sa report. Good morning, Jim. May mga marites na pinakalat ang Albay PPO para mag-monitor sa kalakaran ngunyan na nagrarani ang eleksyon. May kinaraman sa booth buying and booth selling. Pasado kay PNP Provincial Director Julius Anyonebo, ang gigibuhon sa nakan mga marites iyo ang mag-validate para magibuhan nindanin report. Dahil manigara na talagang haros gabusman gayod na politiko. May mga pinaluwas na kwarta, alaga din kaso iguanin mga reklamo. Handa maninin na aksyonan kan PNP sa pagsabing may monitoring system o team ang PNP Provincial Command tungkol sa bagay na ini. Ngunyan duwang aldaw na sana puraber eleksyon alagad man tinido tranquilo dahil manin mga reklamo sa palibot.
kung saan maski may mga nagluluwas na kwarta, alagad pag-abot sa mga reklamo, negative man, asin pag-abot naman sa pasiorden, mantinedo sagkot sa mga oras na ini, na matrangkilo ang pasiorden, digdi sa kapalibutan, kan probinsya nin Albay. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, personal po ni natindira ni Vice President Sara Duterte ang preliminary investigation kan Department of Justice o DOJ may kinaraman sa kill remark laban kina Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Nag-abot si Duterte sa opisina kan DOJ kay bahanan sa iyang abogadong si Michael Pua habang alas 2 nin hapon kasudma o mga bandang alas 2 nin hapon kasudma. Mayo 9 may kinaraman sa mga kasong inciting to sedition as in grave threats na sinangat kan National Bureau of Investigation o NBI. Nagugat ang kaso sa naging pahayag niyang may sinugo siyang tawo na magadan kay Presidente Marcos Jr., First Lady Liza Romualdez. In kaso siya magadan, maski piglinaw ni Duterte na sa iyang mga pahayag bako patakot kundi patikan sa iyang pag-alit sa seguridad. Pinag-consider ini kan DOJ bilang seryosong patakot na pwedeng magdaranin peligro sa nasabing mga individual. Guminibo mga tugang nin kasaysayan si Sebastian Baste Iviuta, 28 anyos bilang kainot-inuting Paul-blooded Filipino na nakaibahan sa 135 na miyembro kan Swiss Guards Corps kan Vatican. Ang mga Swiss Guards na pinagkakatiwalaan sa pagprotekta kan Santo Papa. Sa sarong interview, sinabi ni Iviuta na dakol siyang memories pag-abot sa dipuntong si Pope Francis. Kaibahan na nagkapirang paghuroro ninda asin pagdatao sa iya nin mga religious book. Sinabi niyang may special na apod sa iya si Pope Francis, an El Filipino, nang gustong sabihon The Filipino. Sa Facebook post kan Mayo 9, ipinagbida kan Embassy of Switzerland ang litrato ni Iviuta bilang primerong Pinoy Swiss Guard. Iyan mga tugang ang mga bareta na nainotindong nadangog sa GB News Express. Masunod, makalipas lang kan mga patalastas ang mga bareta sa luwas kan Pilipinas. Makalipas lang kini. Sa tuyang iboto para alkalde sa siyudad ni Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, lider na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkaldeta, malalao man. Subukta na sa serbisyo sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan sa syudad. Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na, alkaldeng matinapang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa siyudad ni Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Bicolano, ako Bicol. Katabang at kasurog sa edukasyon, ako Bicol. 131 sa balota. Sa kalusugan, ako Bicol. Sa kabuhayan, ako Bicol. Sa panahon ng sakuna, ako Bicol. Sa mga entertainment workers, ako Bicol. Ako, si Jericho Rosales, isang Bicolano. Ang boto ko, ako Bicol. 131 sa balota. This political advertisement paid for by Bicol Political Party, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi, Barangay 27, Victory Village South, 4500 Legazpi City, Albay, Philippines. Syudad kan Legazpi, si Konsi JP Lee, handang magserbi. Konsi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gapo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Konsi JP Lee, handang
magsilbi kung si JP Lee handang magsilbi. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pueblo nga para buscan progreso sa tercer distrito ning Albay. Kabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. GB News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga darakulang baretang ngunyan sa iyang primerong pampublikong paglataw bilang kasalida ni San Pedro. Inumaw ni Pope Leo XIV ang syudad kang Roma asin ang bilog na kinaban nin sarong mensahe nin katrangkiluhan asin pagkasararo hali sa Central Logia kan Basilika ni San Pedro. Ipinaabot niya ang mensahe nin katuninungan ni Kristo asin hinagad na ini umabot sa lamang puso kan pamilya asin nasyon. Peace be with you. Ang sa iyang pag-umaw na hali sa mga panginot na tatramo ni Kristo sa mga disipulos. Sinabi ni Santo Papa na katuninungan ang makapagpapakumbaba matinao asin hali sa Dios. Sa sarong katinungan na daing kasagkuran asin naghali sa daing kondisyon sa pagkamuot kan Dios. Nagpahayag siya nin pangako na mahinguha para sarong nagkasararong simbahan na fiel sa mga adal ni Jesus asin kan ebanghelyo bilang pagurup-urup sa iyang misyon. Nagpasalamat siya kay Pope Francis sa iyang pangataman asin pagtaram may kinaraman sa iyang dedikasyon sa pagtindog nin mga tulay sa pagikan dialogo asin pag-ako. Inapod ang simbahan na mantinidong bukas, matinaw asin fiel sa katuninungan at hustisya. Malinaw ang mensahe ni Pope Leo XIV ng simbahan dapat magpadagos kan magkairibahan bilang mga disipulo ni Kristo na pigpapahayag ang sa iyang liwanag sa kinaaban na nangangaipo kaini. Mientras tanto, mga tugang, iba pang bareta. News. Nagkaskas daw ang ekonomiya kang nasyon sa primerong quarter kan taon 2025. Yan ang sinabi kan Philippine Statistics Office o PSA. Sinabi kan ahensya na uminabot sa 5.4% ang gross domestic product growth kan Pilipinas sa primerong quarter kan taon. Mas makaskas ini kumpara sa 5.3% kan ultimong quarter kan taon 2024. Sinabi ni PSA Chief as National Statistician Claire Dennis Mapa na ini ang pinakamakaskas na GDP growth kang nasyon pon kan ikatulong quarter kan taon 2025. Mas baba ini kumpara sa mga primerong quarter kan taon na 5.9%. Aramon daw mga tugang para ang mga paagi para maibitira ng stroke susog sa mga eksperto. Istorya dara po ni News Director Mar de la Cruz.
Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Dapat magiro, tanganing mapreventaran ni strokes. Yan ang makusog na pahayag ka mga health experts sa kinaban. Sigun sa World Health Organization o WHO, dapat mag-adaptanin healthier lifestyle. Ini sa pagi, kan pagkaunin masustansya, maging physically active, mantiniron na baskog ang timbang, asin iwasan ang sigarilyo, asin alcohol. Health News from Newsbase, Martila, dahil niyo ba? Thank you, Paring Mar. Sendong na nangogan GB News Express. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran, asin pang report kan Mega Force Patrol. Hali dyan sa luwas. Sinipuan GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Alam mo ba, iboto na para maraming magagawa. Chino Garcia, ating pag-asa. Chino Garcia. Alam mo ba, iboto na para maraming magagawa. Kay Chino Garcia, aasenso ang ginubatan. Aangat at sisigla ang ginubatan. Alam mo ba, iboto na para mayor number 1 sa balota. Chino Garcia, ating pag-asa. Chino Garcia. Alam mo ba, iboto na para mayor marami siyang magagawa. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/Albay Computer. Kiko sa puso ko. Subok kang matapat sa bayang Pilipino. Malinaw sa'yo ang patutunguhan. Pagkain mura, maaasahan. Kiko sa puso ko. Mabubusog na rin pamilyang Pilipino. Kiko sa puso ko. Kiko Pangilinan sa Senado, number 51 sa Balota. All paid for and by Kiko Pangilinan, 446 EDSA Makati. Desisyon Bicol 2025. Engaging. In position. DCGB Election Coverage. Make way. Vince Baltasar, litre salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltasar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, iyan si Vince Baltasar, para sa kabataan. Maka-Diyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltasar na, Vince o ikan na, Vince Baltasar na, Iboto, numero 4 sa balota, Vince Baltazar, para konsehal. Mahigos, matinabang, padaba kan masa. Iboto, number 2 sa balota, Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Angat ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to.
bakunang angat, serbisyong dapat, sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. 7 taon. Halos 7 taon na pagkakakulong sa gibugibong kaso, nirautan, kinasuhan, kinulong. Pero dawa anong inapon sa iya, di siya nagpundo. Nagtios siya, nagtiyaga siya, nakaraos siya. Ngunyan, malaya na si Laila. Asin nagpapadagos na ilaban ang lambang saro sa to. Bilog ang sakuyang suporta sa ML Party List. Political advertisement paid for ML Party List and by friends of ML PGSC LTG for 146 Avenue, Dewan Sanchez Avenue, Makati City. Smile always! Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Canoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Iboto Lilian Ramirez, numero 20 sa balota, para konsihal sa Syudad ng Legazpi. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, WAIS pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang WAIS ay laging ligtas. Paalala mula sa DOHP Call Center for Health Development. Segundo distrito, ang board member niya to. Maasahan ta, makatawa, makajos, yan si Glenn Casulla, Glenn Casulla. Ang board member ta, digdi sa tuti. Glenn Casulla na, board member Glenn Casulla. This is John Bicol, 2025. Engaging. In position. DCGB, election coverage. Make way. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Abangan nindo yan, mga tugang na election coverage na yan sa maabot tabing Lunes. Tigdi po sa DCGB.
Ang mga helang kanatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay kay pan po na sabayan nin protection Liverade Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para sa salud at proteksyon kang atay. Hindi po may Silimarin na halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liverade, mga tugang nakakatabang po yan para matawan ang kiproteksyon ang sa tuyang atay. Dahilan tayo yan po sa rong antioxidant na napatunayan na epektibo po sa pagtaon ng proteksyon. Pwede ba nang babawasan ang danyo sa atay? Kasi nakakatabang man yun para mapugulan ang paghubag kan atay. May bisyo man wala, may hilig man uminom o day, mas maray na isabay ang Liverade Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na para sa baskog na atay. Ang Liverade Silimarin Capsule, mga tugang mababakal sa mga butika nationwide. Sabi ni amigong Jerry po, so sa kuyang amigo dyan, na pugi na lalaki na pinmikong nasa bata ni sa DCGB. Migo, hi niya sa ko. Manya ko sa rin. So Liverade. Good morning, tabi amigo. Jerry po. Yan ha. Maray na aga. Sa tuyang amigo na maray ni. Matibay ang PR kay ni. Na amigo kong ini. The best siya. Atin kaya ko kanakol niya mga tugang na mga barkada. Uda midbid. Sa masunod tabi, Jerry. Ha? Planohon ta naman kimaray kung ano ang plano tade. Sabay ko si Dr. Chris Giadan. Kiritaman nga ya de. Kiritaman nga ya. Aram, ano balita John o kulalapnit? Kulalapnit? Alright. Aramon tadawang balitang kulalapnit. Bato-bato sa langit ang tamaan. Day po madagit. Konsuelo lang mga tugang sa morning hearing. Konsuelo lang po sa morning hearing. Si Isay daw ini. Ukuda daw nindo. Ukuda daw nindo. Ukuda? Si Isay daw ini. Daw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini na ginibod at tabing purok leader. Na maluyaluyan ha. Alagad kang ginibo siyang purok leader. Lalong kuminusog. Halaga. Teka kang kumusog. Joshua! Teka kang kumusog. Nakatamusog pala. Teka kang kumusog na ang bitamina, iba-iba sa lugar. Sa kada munisipyo, iba. Sa syudad, iba. Tulo ba ang syudad tadigdi, di ba? Correct. Munisipyo sa mga barangay, iba. Depende sa barangay palan ang resita ki pampakusog. Kaya lang, pag nawara ka sa lista, remate, minabrek sila mamatian. Rinunuya sa baga. Di mo parang gurub-gurub kung sa lista. Inom na minatamang hilang high blood. High blood ang minatamang inotay lang. Kaya minainom ki, ano sa high blood baga? Losartan. Ay. Yan pala, therapeutic. Nagpagayon. Therapeutic mo na dali. Minakusog. Kaya lang, pag nawala ka sa lista, automatic high blood ang tama. Automatic high blood na hanap kilo sartan. Ano nangyari? Disay daw ini. Na? Nagretiro na sa serbisyo publiko. Panuluyo na alagad nagkinsunuhan ang publiko. Takan maharamang ba ang siya gigibuhon na leader, bigla na sa maining kuminusog. Ang problema, tigbabansagan ng unya na si alias Cares. Kan magpuntong ba kaya, takulong sila kasurat sa listahan. Pero kan magdistribuiran, takulong sa nagkawara-ran. So kan dato, tigkupatapin namin reklamo, padakulong dabite ang daina inaramot. Ata, doon na pa reklamo.
Uminom man ng losartan. Ngunyan, ang hapot kan mga residente. taso nawara sa lista, igwa iyang gayon, nalastikuhan. Nalastikuhan sa banda. So naipit na. Naipit ka lastiko. Okay. Ang hapot bakan mga residente, dataw na. Amo. Atin mapasain. Dahil ko ngayon masabutan kung ako Pangyayari, adi. Pangyayari sa maabaka. Hello? Go. Dahil ko ngayon masabutan kung ako talagang day nakalista o baka ngayon nasulmok ko na. Ibusing kaya dito. Ako sa nabaga kayang kita na ako ang dapat kita na Ako naman ngayon, pero kung nakasaraw, pero ngayon talagang halik sa iya. Tama ngayon talaga minsan. Yes. Leader ang nagsapaula kang sabaw. Iyo man talaga. Pag natikwang mo sumangko na panood kibulalo, waragas yan. Waragas tabi yan. Ang problema, kung madawsuan ka pa, magsala. Pag naula ang gabos, babantiwasan ka nagtao sa imo kang bulalo, malaplitan ka pa. Okay. Minsan talaga ngayon, leader ang nakapaula kang sabaw. Iyo. Imbis mo yung suporta, panlilibak lugod mo yan ang nakakawa. Ay daw nga ngayon, boss, para sa raya, bako man ngayon yung deposito sa bangka. Tandaan mo ngayon, distributor ka ngayon kaan. Yes. Bako kaman treasurer. Maluya na pala, tuminusog na sa lang bigla. At therapeutic nga sabi ni Paring Mar. May therapeutic pag naka-receive gero pero mina therapeutic. Minakusog talaga. Pag wara. Pag dahil na-receive pag haluyon kang halat. Nagtripasan ano nga sir? Wala ka mo niya sa lista ta. Koloran kang luwag na nga sa imong pala nakalista. Automatic losartan. Kaya ang advisor dapat may magsarado ang mga butika. Yan. Dapat tama ka man. Maray man ang ideya mo Dapat ang gabos na butika tabi sa nearest area sa barangay, within the barangay, dapat tabi bukas 24 oras. Para sa mga emergency 4K. Para sa mga emergency high blood. May mga waiting pa hanggang yan. Natural, hanggang sa aga pa yan. Okay. May luwanag, may pag-asa. Sa mga butika, tabi. Tambay lang, 24 hours tabi, Standby. Pero di mo parang habang may liwanag, sabi mo may pag-asa. Kung di ka sa lista, losartan. Joshua, siguro ang losartan. Goodbye. Pasiguro. Salamat, Kansero. Ay, sandali. Happy birthday mo na pala sa bayaw ni amigong Jun Balde. Happy birthday sa bayaw ni Jun Balde. Si Edsil Buboy Espinas. Happy birthday po, Efren Buboy Espinas. Happy birthday. Mga tugang, alas 7 na. Salamat po kasi ng pagantabay. Sandali lang, tayo singit tayo si Madam Belindawi. Very importante ang pangapudan kay ni Gayo. Hello? Madam Belinda. Good morning, Sir Henry. Morning po. Yes, good morning po. Oo, gura na talaga. Dick. Ika ng tunay. Dahil ako sa lista. Kaya nga, pero ganda ka mag nag-losartan. Tayo kang pampatak. Ay, wala Kontra na high blood. Anyway, Sir Hen, ito, ulitan ko lang pangapudan sa mga may mga problema sa health. Health consultation po kami ngunyan. Dito sa Epicentro in Legazpi. 9 a.m. to 4 p.m. po today. Ngani na masubukan nindo ang samuyang product na dakul na po nakagraduate sa maintenance at mga due sa operation na sa operasyon. May mga hypertension dyan, lalo na grabe ang stress mo niyan. Dapat naka-TMD ka mo. Tama. Oo, iwas po sa mga stroke,
sa mga iba pang mga problema. So magbisita lang po sa Samuyang office mo niyan sa second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Harap lang kami ng LCC Supermarket, taas po ng Denver's Computer Shop. Tandaan po, health consultation. Kung may mga latest laboratory results, pakidara po nindo. At sa kuyang text hotline is 0939 904-0717, 0939-904-0717. Siyempre, ugaliun po na magdangog sa sakuyang programa, si Ambi Kalusugan at Kabuhayan, Monday to Thursday, 6:30 to 7 Kibangge, at pag Sunday, 7 a.m. to 8 a.m. Dito, siyempre, sa satuyang paboritong istasyon, ang 729 kHz BCGB Legazpi. Maraming salamat, Sir Henry. Welcome po, Madam Belinda. God bless you all. Salamat. Okay, Ingat. Ingat po kita. Alright, bye-bye. Kung bago palang lusartan ang solusyon ta Junior, utong sukay Madam Belinda. So, CMD niya, pampatak niya baga, nakakatabang ang para, ano yan, matabangan ang sa tuyang immune system na kumusog kontra sa ano man na high blood. Natang ibang, basta! Salamat kan sa inyong pagantaway. Goodbye. Maray na aga po. Enjoy. God is good all the time. Hold me closer and I feel no pain. Serbisyong may puso, serbisyong